Poila wo joto Khupo 24 digital media channel nai tongnai takhum khum mma mpha ha nung phaiyong no phai kam ba phaiphi ou. Takhu rao, bo askali yo nrao nuh ye tong khna, YBA rao juda juda para wo, juda juda zaga wo, Tripura, Bangladesh border samra wo thanng ye camping khemo rao nrao social media ni dei yo nuh khna. Rajniti wo tang ye pod ktor ktor tang ye tongnai rao slái pho, NGO, YBA, Young Bru Association rao bo askali yo bari khe social media rao wo active ongmo nuh ou. Mang baoh ye nuh mi hing khe chung srai srai no si ou takhu rao. No Tripura Kanchanpur rao specially bangma zaga wo para kroi lekha pora porai mchu ye tongnai rao pho no porai mai ya. Abo dei rao no thanng ye camping khe ha. Bekhe ye buskang wo haba kamai naima baoh ye, bekhe buskang wo chung lekha poraimo bai khe, bekhe ye chung tre haba ktor kamai naima baoh ye saohthaih ye tong ou YBA, Young Bru Association rao. Waiha pho gari paiyama zaga rao wo, bsuh bsa being thanng slehmo, being nai slehmo zaga rao wo thanng ye saoh ni jati tongmo ba hing ye, jati thanng ha thoi thanng ha hingmo dei kheno YBA rao thanng ye chraiha rao no brekhe ye jala kari nai lekha snung thing, abo ni baoh ye no thanng ye awareness camping khe ha. Abo dei kheno tini yo pho YBA rao bodei khe thanng thanng ye bsuh bsa thanngmo takhu rao brang beton mai ya. Are ong phi pho saoh ni brouh nosto ong ye tongmo nuh ye, abo no nuh ye tongmai yag ya ong ye, being thanng slehmo zaga rao wo pho thanng ye no bari khe ye maya phnuh hing ha. Aro thanng ye bekhe lekha pora bai khe chung kaham wo mai nai, bekhe ye Anando Bazar dei ma taoh wo hor sal skang skang rao dei khe aro phikpha rao berai ya ongmo rao no brang ni success story rao no thanng ye sa ye khnari ha Anando Bazar region ni YBA rao. Himba brang ni saohthaihmung bai kheno tini yo Anando Bazar hingnaima dei khe ma wo, hing khe tre juda juda zaga wo drugs phanai, CD phanai, abo dei rao pho bari khe kom ong ye thanng ha. Abo dei kheno buskang pho samung tangnai hing ye sa ye khnari ha. Bari khe kau kaham kaham sa ye khnari ha Anando Bazar region ni YBA rao. Bo kau kaham samo rao no khnai nai di takhu rao, skip khe ya mani. Mami hing khe bari khe kau kaham sei motivation mai nai nrao ni life wo. Abo dei kheno nang choya kar ye nai tong di Khupo 24 digital media channel no. Phai di taoh wo chung YBA Anando Bazar region rao awareness camping khemo kau kaham, kauthai kaham rao no chung khnai nai le na. Aro phihnaima, phainaima kato. Nai di taoh wo, YBA rao Anando Bazar wo asuh khe ye brouh no sason khe ye mphoi mi, sason bo khe mphoi mi. Mphoi tongmo bai, keha pho no taoh wo bazar wo khlai ye phih hai tongnai nuh ye nuh bazar thanng pho, nuh nuh, sa di. Keha pho nuh ya ne? Nuh si ya. Mama nuh ya mi? Nung le nuh ou. Mbrao ma tei mi. Brekhe ma tei mi? YBA rao. Nung pho bru no, ang pho bru no. Nung kha rao phihnaiha. Are pho chung. Bini akol tongmung kaham ma tongnai. Bini bsa no bo hiao ye ma tei nai. Nung aro phih ni hing ni nouhkhong wo buto khe mai yag nai bsa tui no, bihih no. YBA rao sasu skri ou. Himba, bru mo dei chung bung no búthaih khui mani buya. Bilai rao bsa no wai dei chung phrungmo khe. Bilai jokhon bsa no wai nai, wai re re, thoi ya na le. Jokhon sing no wai nai, brouh khe soi na bo khe. Ong na le koi. Thik bo dei. YBA rao bo dei kheno, phihnai hainai no pho, YBA office tang ye, kau kchang bai, khorang kchang bai, bini akol no slái ri phnuh ou. Kau kchang khorang kchang samo bai khna phi ya khe, sama ha, piya soma pho no churi mai ou, je khe no le. Abo ong dei no, chini Anando Bazar elaka wo taoh wo, drugs phih kroi kha, aro phih ye klamai ni kroi kha, YBA rao samung tangmo ta kroi. Are komi, ta nung di bo kau ya. Nung di, chini ro Anando Bazar keha joto ni senior citizen, houhgra thao keha bura sao bung le kaisi ya. Ang su arak nungnai kroi sao bung le. Tangma tuimo sabai pho, bo arak nungmo sabai ya. Bo se ang kopha arak nung bo si ya. Brekhe no nung phi, mai che khosni, yaksi thai ni jip, mai chá tong ha. Bi se sikhai mari pho. Keha bai bulai pho tong ya. Keha no tangsa pho tong ya. Keha no tusa pho tong ya. Bo dei khe no guna nangnai, nangnai ta khorang chung. Ben bo pho si ya. Khe aro nungmo bre khoti ong chini. Aro bodo thani 50 taka, 60 taka. Jodi yo ang 4 sapta wo hahthi bar ksung broi yo, aro bodo thai broi nung ya khe aini thing rang rjang noi le tongnai ne? Abo rang rjang noi bai aini bsai no khata pai mai nai ne? Aini bsa no khata pai mai nai ne? Akhe mo takhu rao. Abo dei hisab khe ye, rang no arimani, ta khoi sasti, rang le kma ma taoh le. Abo rang bai bsa mtoi lekha pore khe, nini bsa jokhon lekha kmai nai, nung kha, poila khe, nung pore nai mkhang chung ra nai. Second, abo mpha chung ra nai. Third, para ni brouh mkhang chung pigra nai. 4 number, elaka mano chung pigra nai. Bodei khe barba ma sao ta Bason Chandra para. Mya puja aro phaio aro ni. Arao phiknaima, phainaima ta to. Nai di taoh wo, YBA rao Anando Bazar wo asuh khe ye brouh no sason khe ye mphoi mi, sason bo khe mphoi mi. Mphoi tongmo bai, keha pho no taoh wo bazar wo khlai ye phih hai tongnai nuh de nuh bazar thanng phuh wo? Nuh, nuh, sa di. Keha pho nuh ya ne? Nuh si ya. Mabo nuh ya mi? Nung le nuh ou. Mbrao ma tei mi. Brekhe ma tei mi? YBA rao. Nung pho bru no, ang pho bru no. Nung kha rao phihnaiha, are pho chung. Bini akol tongmung kaham ma tongnai. Bini bsa no bung hiao ye ma toinai. Nung aro phih ni hing nouhkhong wo butouh khe mai yag nai bsa tui no, bihih no. YBA rao sasu skri ou. Himba, bru mo dei chung bung no búthaih khui mani buya. Bilai rao bsa no wai doi chung phrungmo khe. Bilai jokhon bsa no wai nai, wai re re, thoi ya na le. Jokhon sing no wai nai, brouh khe soi nai abo khe. Ong na le koi. Thik bodei. YBA rao bodei khe no, phihnai hainai no pho, YBA office tang ye, kau kchang bai, khorang kchang bai, bini akol no slái ri phrung hing ou. Kau kchang khorang kchang samo bai khna phi ya khe, sama ha, piya soma pho no churi mai ou, je khe no le. Abo ong dei no, chini Anando Bazar elaka wo taoh wo, drugs phih kroi kha, aro phih ye klamai ni kroi kha, YBA rao samung tangmo ta kroi. Are kho mi, ta nung di bo kau ya. Nung di, chini ro Anando Bazar keha joto ni senior citizen, houhgra thao keha bura sao mung le kaisia. Ang su aro nungnai kroi sao bung le. Tauma tuimo sabai pho, bo aro nungmo sabai ya. Bo se ang kopha aro nungbo sia ya. Brekhe no nungphi, mai che khosni, yaksi thai ni jip, mai chá tong ha. Bi se sikhai mari pho. Keha bai bulai pho tong ya. Keha no tangsa pho tong ya. Keha no tusa pho tong ya. Bodei khe no guna nangnai, nangnai ta khorang chung. Be bo pho sia ya. Khe aro nungmo bre khoti ong chini. Aro bodo thani 50 taka, 60 taka. Jodi yo ang 4 sapta wo hathi bar ksung broi yo, aro bodo thai broi nung ya khe aini thing rang rjang noi le tongnai ne? Abo rang rjang noi bai aini bsai no khata pai mai nai ne? Aini bsa no khata pai mai nai ne? Akhe bo takhu rao. Abo no hisab khe ye. Rang no arimani, ta khoi srasti, rang le kma ma taoh le. Abo rang bai bsa mtoi lekha pore khe, nini bsa jokhon lekha kmai nai, nung kha, poila khe, nung pore nai mkhang chung ra nai. Second, abo mpha chung ra nai. Third, para ni brouh mkhang chung pigra nai. 4 number, elaka mano chung pigra nai. Bodei khe barba ma sao ta Bason Chandra para. Mya puja aro phaio aro ni. Tang tui chálaimo no no gnan nang khe chung taoh sia slái lai gra na. Bo ma kauthai. Akhe bale YBA le betha khe se tang thao le. Abo tang thaomo ba mama YBA ba tang thao phi nang. Bo kau ma sa le. Tre muha sanai, phi hai ye, drugs, arao cho, sihkhau, mangkhau, tongphi khe brekhe tongthao yangphi, kroi khe brekhe tongthao phi, bo khe thang kau sa no, bo chini panda no, ang aini kau no pai phaima nai nai. Poila wo tang tui chámo no chung salai na takhu rao, tre tre bo sa ha ba. Khe mi bo Subol para le aini para hing ang phapha bumai ou. Aini bahai mthoi pouh rao. Khe mi takhu rao, chung le ake phuh ni tangmung tuimung chámung bai le buskang wo le mnaohma khe se nuhsaolai si na, nang no sa boi takhu rao. Tang chánai no, nognan nang nai takhu rao nognan na. Brekhe nognan nang nai, jug slái thanngmo. Ake phuh le chini bore baikra khe reja. Nung sa bo sima huh ja, hangko pha. Nrao ta khe sala hagra mai ha, 20 bosor ma mai se. Ni samai yo chung ake phu le. Taoh khe le, nung ni ba ta khe ba bosi suma huh ja. Ai sala hagra lo ha, bosi broi. Akhe se tha ha. Bosi noi hape, bosi da hape se. Usi lai ye ma tong ha takhu rao, taoh wo chung. Khemo ye, huh kha phnuh nai khe chung rang nang ou. Huh ba haba, bera betaoh bagan khe thanng khe chung. Bosi douh sni jai khe phosol mai ya le khe chung. Chung ma khe nai. Ro wo Subol para chini para wo. Posu pakhi palo the zaga pho. Bemsa le kongklau rao le. Nouhthai tongnai khe ba le ek pao se kái ya. Aro bung manoi palo pho khe le tau pho tong ou, taukhom pho tong ou, poing pho tong ou, msu pho tong ou. Abo bsala lekha pore nai khe msu maha phakhlai ha, college wo admission khe ri ha. Bsala lekha tuition pore nai khe taukhom maha phakhlai ha. Bodei khe se bemsa le kakhouh takhu rao. Chung jodi tang chámo no gnan nang khe, chung ba khe ni rang kho poisa kma tong bini. Ro tau ri rao ba broi. Tini ang no phone khe khe, yo ni ya khe chini para chini bo tau mai thao ya. Mang mai thao ma tong phi, chung pala rung ya. Bazar thanng phai di, tau setha jok na thao di. Setha khe ya khe 1200 rao mai ni ne. Tau kho poisa ma kouh ni. Brum khe khe mai ha. Party ni kong saphi nai kha le. Obo tre kha party, tre kha, ale party, ale bo nai mai ya, aso na aska de. Chule Bru ni YBA se hing khe le. Ri ri ha jabo jati le ri nai se. Akhe tang thao mi takhu rao. Tang ye nai se gra sti YBA no. Bo koi sa wo khe. Ale YBA tang ye, tang thao thao mi. Horo thu pho muitroi kha ya tang wo. Jala kami. Meeting hing khe, siyal pung dei se tong se ma pung khe le tong dei sing khe, tre ma ko pung dei khe se. YBA meeting kha su jala kamsa le, tang thao mi. Nang bai khausa khorok songnai tongnai kroi. Nang bai kbalai tongnai kroi. Bodei khe tang thao takhu rao. Mrom ya mane, chini Central Committee ni spokesperson sa dei. Chung le bsa jora jati khe samung kaham tangmai mi tangmai ya yakbung kau YBA rao. Je zaga thanng khe mrom ya gramo se, bodei ma rao uaingsouh mi toro ro khe ma tong sa bung ska de. Akhe ma le, bung khe bo ba poultry de kamo? Tau poultry tau no bo khe tau phuima se yo, tau phuima bo chá ni sle sa bung le. YBA meeting tau khe tau phuima chá yo. Mrom mi sa bo takhu rao. Jati ni kauma kaham salai nai, abo dei bu chá phai nai. Bo khe se YBA tang ye mrom mai ou takhu rao, tang pho tang thao. Khe mi bo khe YBA tang thaomo ni sa. Are khe chung bo baihkhouh lamai ni ya hing ye pal saing de chung, chini amo joto no chung. Pha khe se tonglai phi sina joto. Chini Bru le. Dormo bu pha bung mai ya chung. Keha to Hindu tongnai, tre ka tongnai ISKCON, tre ka tongnai Christian. Dormo pho chung thanng mai ya chung. Ong de ong mai, ong mai ya ne. Dormo pho chung thanng mai si ya chung. Tre. Khe ba le political le, political hone de juda la, jan jan ni kau kroi, YBA le je political pho khe mai ou. BJP pho khe mai ou kau kroi. Motha pho khe mai ou kau kroi. CPM pho kau kroi. Khe ba le tei mai IPFT pho kau kroi, je je party khe mchimo kau kroi khe di. Abo nang tha bo le chini ya bthao se o le Reang se se o ne. BJP Reang le si ya khe ta ni mung pho ham tor ya, ya khe ta le Reang se nai. Se ya khe ne. Reang be party le je party no tongnai bo le je phuh pho no tongnai party le. Chung je be phuh party le tongnai, ba chini skang pho no tong ou bo party rao. Khe dormo pho no tong ou, juda juda dormo.